Hello everyone. I would like to introduce to you the participants of our United Prayer from San Felipe Adventist Multigrade School Incorporated. For the Adoration Prayer, Carmela Aspiras, Grade 6 student. Confession Prayer, Jairo Ferrer, Grade 6 student. Thanksgiving Prayer, Sofia Rain Gayadan, Grade 2 student. And Supplication Prayer, Riniel Jacob de Vera, Grade 4 student. For the singers in between of the prayer sessions, we had Hannah Marie Talbo, Grade 3 student for the Adoration Song, Larry Cuaresma III, Grade 3 student, Confession Song, Christopher Tavisora, Grade 4 student, Thanksgiving Song, Mike Ethan Vicente, Grade 1 student for the Supplication Song. Fearless Lord Jesus, ruler of all nature, hold of God and man the sun. Thee will I cherish, thee will I honor, thou my soul's glory, joy, and crown. Lord, as we start this prayer, we would like to adore and praise you. Our loving Father, God in heaven, Redeemer of mankind, you are worthy to be praised, O Lamb of God who was slain, the God who was and is to come, the God who never forsakes his children, the merciful Father. Even the filthiest sin of our soul can make it whole again. The Lamb who redeemed us by his blood. We praise you because we are safe in this pandemic. And we praise you because you provide everything we need. You always deserve the praise. Amen. Lord Jesus, I long to be perfectly whole. I want thee forever to live in my soul. Break down every idol, cast out every foe. Now wash me and I shall be whiter than snow. Whiter than snow, yes, whiter than snow. Now wash me and I shall be whiter than snow. Lord, as we continue this prayer, please ready our hearts. Remind us of the faults we did before your eyes and our neighbors, and confess it before you now as we have our moment of silence. We would like to ask for forgiveness, Lord, for not giving our whole heart to you. We neglect time and limit the power of what you can do for us. We are sorry for not putting you in our life, first and last. We erred and strayed your ways, like lost sheep. We followed too much the devices and desires of our own heart. Lord, have mercy on us. Let all things now living a song of thanksgiving to God
us to be thankful all the time. Despite of our sinfulness, we would like to thank you for the very wide mercy and love for us. Not just you are merciful, but you continually provide us food, shelter, and clothing. In every dungeon, your presence is always there. Even when we are in pain or anguish, your comfort is way beyond human comforts. Thank you so much, dear Lord, for all the unending blessings that you bestow to us. We are truly grateful and blessed to have a God like you. Father, lead me day by day, ever in thine own sweet way. Teach me to be pure and true. Show me what I ought to do. Lord, at this point of time, we are ready to say our burdens, cares, and struggles before you. Mostly, we are under attack by our weaknesses. Lord, you are our source of strength. I pray that no matter how weak we are, help us to fight, that we may overcome. Use our all to be a living sacrifice for you. Help us to always realize our faults and to be smart enough to gradually change it. I pray in behalf of those who are sick, may you give them your healing touch. We know that the world is getting violent every day, so I pray that you will use us to show true peace through our life with you. Help us to be like yes to those who are astray in this dark world. May our eyes always be in you to keep the faith burning. May you find us faithful till you come. In Jesus' name I pray. Amen. Nagayem kinakapsat, kablawan na kayo itinimbag, kinagasat nga aldaw kada tayo amin. Sa dinuman, apaset iti misyon tayo, ken iti intero a Pilipinas, ken intero a lubong, kayan tayo. Marikna tayo, kuma tiyayat ken ti parabor ni Apo Dios. Ngem sakbaya kapsat nga agtuloy tayo, kinagtamed tayo ng pay, intay nga panagkarara. Managayat, ken managparabor, nga Diyos mi, nga nailangitan. Madayaw ka Apo, ilito nga kanito, ket income Apo, nga panagadal manen, gaday kinasantuhan nga sa saong. Dilakit mabalin Apo, nga ited mo ti Espiritu Santo, kada kami, kapitikas tayo sumanted, iti panakaawat, kada kami, luktam Apo, dagiti panpanunod ken puspuso mi, iti income nga panagdingig at taabo kada iti sasaon. Kato iti dawat mi, itinagan niya Apo mi Jesus. Amen. Ti paulo na ayaten nga kabsat, iti intay nga adalen, iti daytoy nga kanito, ket petpetan tisagot. Kasano tayo kabsat nga mapno, iti ayat ni Apo Dios. At kakapsat dagiti tallo a banag, tapno mapno tayo iti ayat ni Apo Dios.
Umuna ko na nagtoy ket umawat. Iti libro iti Efeso, Kapitulo 3, versikulo 16, kastoy man kapsat iti kunani. Tapno ipaay na kuma kada kayo, kas iti kinabak ng tidayag na, mapapigsa kayo, iti panakabalin iti tao, makinuneg gapu iti espiritu na. Umuna kapsat ko na nagtoy ket masapul tayo, nga maawat iti sagot iti Espiritu Santo. Tapos di kasta kapsat maadaan tayo, iti ko na nagtoy, iti niya, di pan nakabalin nga umawat kakabsat iti Espiritu na. May kadwa kapsat na nagtoy ket isuko kapsat. Kuna naman lang kapsat iti Efeso Kapitulo 3, versikulo 17, tapno agnaed kuma ni Kristo kadagiti puspuso yo, gapo iti pamati, tapno dinto nga gramot kayo, ket masimiento kayo, ken aya. Iti suborno kapsat, ket masapul, nga isuko tayo, dagiti panagbiag tayo, ken Kristo. Maadaan tayo, iti nadeket, nga relasyon ken kuana, tapno di kasta ni Kristo, ket agnaed kadagiti puspuso tayo, babaen kakabsat iti pamati. May kaklo ko na tayo kapsat, ket dumakkel. Iti Kapitulo 3, versikulo 18 met lang kapsat iti Efeso, kunana, mabailan niyo kuma ang maawatan agraman dagiti Amel Santo, noon niya ti kaakaba, ken kaatiddog, ken kangato, ken kauneg. May katlo na nagtoy nga masapul nga dumakkel tayo iti pamati tayo ket mataengan tayo ken Kristo babaen iti Espiritu Santo nga adda kada tayo ket mairamut tayo ken maipatakder tayo kapsat iti ayat ni Apo Dios. Ket anya ron kapsat iti resultana. Una nagtoy kapsat mapadasan tayo nga mapno iti ayat ni Apo Dios. Katikan na tayo, iti pan nakabalin, agraman dagiti nasantuan nga tattao ni Apo Dios, nga mapno, nga nalawa, at idog, nangato ken kauneg, iti ayat ni Kristo, nga adda kada tayo. Nung malagipyo ayat na nakapsat, iti may isang istorya ang kunanagtoy, iti ayat, ket lampasan na amin nga tunggal nga panakasubo. Ijay libro iti Lucas, Kapitulo 15, versikulo 11, aging nga 32, daytoy iti pakaistoryaan, dayi anak nga nayaw-awan. Iti may sangal daw, daytoy inauding anak na, daytoy may ket napan kinitatang na. Nga daytoy tatang na isimsimbuluan na nakabsat ni Apo Dios. Ket imbaga na kinitatang na, nakayat na nga panawan iti balayda. Ket agbiag iti bukbukod na ayaten na kabsat nga panagbiag. Ket datoy tatang da ket adda iti paglintegan kada jay balayda. Nga ditoy paglintegan kabsat irepresentaran na iti paglintegan ni Apo Dios. Nga daytoy ket saan nga umiso nga paglintegan da. Ay ito yung ubiso nga paglintigan kakabsat. Dito yung anak, ket alaen na dajay sagot, dajay tawid na. Nga dito ket nainagan ken kuana iti dayta nga tiyempo ay ito ng kabsat. So dito yung ama, inted na dito panakabagi nga tawid na dito yung anak. Inted na kompleto iti waya-waya kada anak na agsipod ayaten na kabsat, taay ayaten na ken respetuin na launay, iti panagpili dayto yung anak na. Akas ken ni Apo Dios kabsat, respetuin na met, dayjay panagpili tayo. Panagpili ken panagpili yung ayaten na kabsat. So dayto yung anak, ket napanin kabsat, nga na pan iti adayungan lugar, ket ginasgastos na kabsat, dayjay kwarta, dayjay tawid na, kadagiti ragragsak,
babae, ken anyaman kabsat nga mabalin nga pagragsakan, iti panagbiag na. Ket dagiti kwartana idin kabsat nga nagasgastos nan, bumasit kabsat dagiti kwartanan, ket aging gana nga awanen kabsat iti nabati kadagiti kwartana. Ket nakaro pa yung kabsat iti napasamak iti DJ nga lugar, agsipud taadda iti bisin nga napasamak kakabsat iti DJ nga lugar, nga paggigyanan na daytoy nga anak. Ket nakaro na unay iti panagrigat na daytoy nga anak. Ket nagtrabaho kakabsat nya, nga isulaing iti pagtrabahuan na, nagtatrabaho nga agtartaraken kadagiti baboy. Nabispisinan iso na ayaten nga kakabsat, ket nagrigrigat iti kastalaunay. Ket napan kapsat iti puntupay nga nangan kadagiti kanen dagiti baboy nga taraken na. Ket daytoy nga panagrigat na kapsat, ket napan panunot na iti panagbiag na nang rugin nga nagpanunot ka kapsat. Ket napan panunot na nga agsubli ken itatang na, nga agbalin laeng kapsat akas tagabo kadajay pagtainganda. Agsipod takunana, kumusta nga tan dagiti tagabo ni tatang? Siguro mas nagasayaat dagiti biag da, ngem iti biag ko iti daytoy nga lugar kunana ayaten nga kapsat. Ket idin nga kapsat nga nagsubli daytoy nga anak nga nayaw-awan. Idi makita kapsat ni tatang na nga adayo pay laeng timmaray kapsat ni tatang na. Ket akas kunana kapsat iti istorya. Rinakip na kapsat ket inagkan na pay daytoy anak na ayaten nagagayem ken kadakabsat. Ket oray mampay no nakaangot daytoy anak na saanan kapsat inkan kano di tatang di kinaangot anak. Rinakip na kapsat ket kunana kadagiti adipan na. Sukatan nyo kunana baduan nyo iti nalaing ikan nyo pay iti kwentas na. So, baduan nyo kadagiti napintas nga bado, ken kastamat, mangala kayo iti baka, kunana to'y kapsat, agparti tayo, agragsak tayo, kunana. Taday to'y anak ko, nga naawan na tay, nagsubli, ket adda nga nabungar, kunana ayaten nga kapsat. Kadagjayan kapsat, nga imbagana, nga daytoy nga istorya, iso daytoy iti pakasaistritaan kapsat istorya iti nya iti naan-anay kapsat nga panakaisalakan. Ta makita tayo kapsat itoy nga nagbabawi, nagkumpisar, dayjay managbaso. Ket daytoy ama ket adalata kapsat nga agururay iti panagsubli daytoy anak na. Iti ayat ni Apo Diyos ayaten nga kapsat ket awan iti kondisyon na. Masapol laeng nga mapantayo ken kuana. Akas kadajay anak nga napan ken ni amana. Iti ayat iti Diyos kuno nagtoy ket lampasan na amin nga pan nakasubok ket patsek kapsat nga saan na tayo mapaayen ni Apo Diyos. Nudikat sinadaan manin kapsat nga mangawat itunggal maysa kada kayo. Idilaeng kapsat nga nagsubli na si anak nga ti ama ket inted na amin kapsat iti ayat ken kuana. Idilaeng kapsat nga inlukat na inawat na dadi anak na daytoy natatang kapsat nga inted na ken offer na ken kuana kapsat. Ket iti maudi ko na nagtoy anyan kapsat nga nagdeket nga relasyon da dadi anak nga napadasan na iti kompleto nga kadaimbag dadi tatang. Ket saan kapsat ni kaanuman nagsardeng nga mangururay ken kuana. Ayaten nga gayen ken kapsat ni Apo Dios sinadaan nga umawat kada tayo inton umay tayo kapsat nagsubli ken kuana. Subyan tayo man kapsat iti saludsod. Kasano tayo nga mapadasan iti kompleto ken mapunno iti ayat ni Apo Dios.
Kuna nagtoy kapsat, babaen, iti panagbiag tayo, nga inadawal-daw, nga suko ti biag tayo ken Kristo, babaen, iti pan nakabalin, iti Espiritu Santo. Kaya iti ayat ni Apo Dios sa kapsat, punwen na, di panagbiag tayo. Kaya nagbalin tayo kapsat, nga gubwayan, iti ayat kadagiti sabsabali. Nung kanakarkaro kapsat, nga mangted tayo, at adomay kakapsat, iti maawat tayo. Ni Ellen G. White kakapsat, adda iti bagbagana. Ijay Testimonies for the Church, Volume 8, page 191. Ang kunan nato kapsat, you need a daily baptism of the love that in the days of the apostles made them all of one accord. Kunan nato kapsat, pasapul kapsat, kunan na nga, mabautisaran tayo, nga daw iti ayat ni Apo Dios, kas kadagiti al-aldaw, dagiti apostoles, ket nagmaymay sada kakabsat. Ket apay ayaten kakabsat, nga masapol, nga maawatan tayo, iti na Diyosan nga ayat. Ni Apostol Pablo, kakabsat, nakita na, iti kababalin ni Kristo, ket masapul met nga maawatan tayo, daytoy iti sangwanan dagiti tattao. Dayjay ayat ni Apo Dios nga impakita na kapsat ijay cross. Ket isu dayjay iti mata iti pamati tayo. Agrugi tayo kapsat nga adalen iti siyensya kunana dagiti kankanta ken iti panakasubbot iti kinaagnanayon. Mabasa tayo kapsat ijay The Acts of the Apostles, page 273. Anyan kapsat, naragsak iti panagadal tayo. Ngayon ton, nung makita tayo iti ayat, iti mga salakan kada tayo. Saan ka diya kapsat? Diyo ka di kaya kapsat na pilyen iti tangal daw. Kat ikita tayo iti mata tayo kini Apo Jesus. Kula na to kapsat, ikakararagan tayo dagiti sasao ni Apo Dios. Anya ayaten nga kapsat iti kadakkelan nga bilin. Kunana ni Apo Jesus kapsat ijay Matthew chapter 22 37 and 39. Ayatem iti Dios mo iti so amin a puso. Iti so amin a kararwam. Iti so amin nga isip mo. Ket iti may kadwa nga bilin kunana ayatem iti kaarubam akasmet itabagin. Iti kararag tayo ba kapsat mo kuna tayo, Apo, agyaman nak iti panagayat mo kanya. Tulungan nak nga mga yat ken ka iti amin nga puso. Iti amin nga kinatao. Iti amin nga marikrik naet. Iti amin nga pigsa. Katagyaman na kanakasagana ka namang sumbat kadagiti karkararag ko akas iti pagayatan. Kayat ko nga yaten dagiti kaaruba. Babaen iti tulong mo. Pagbalinin na nagugbayan iti ayat mo. Kasano tayo kapsat nga rod nga mapetpatan iti kauneg, iti ayat ni Apo Dios. Kuna nagtoy, kapsat, ngay kararag tayo kuma, nga iti nagloryaan, kinabaknang, ket nga ayat ni Apo Dios, ket papigsain na tayo kuma, babaen, iti panakabalin, iti Espiritu Santo, iti uneg tayo. Tapos iti kasta, ni Kristo, agyan, kadagiti puspuso tayo, babaen, iti pamati. Ket ikararagan tayo kapsat nga masapul kuma nga nairamot tayo. Ken ipatader tayo kapsat iti ayat ni Apo Dios. Ket iti panakabalin na agraman kapsat dagiti nasantuan nga tattao ni Apo Dios. Mabalin tayo kapsat ipapropetan. Nung kasano iti kalawa, kaatiddog, kangato ayaten kapsat ken kauneg iti ayat ni Kristo. Kuna tayo Ama,
dawatik ko mga ikanak iti pigsa. Iti uneg ko, ken iti ruwar, babaen iti Espiritu Santo. Kahit kunanad to ay kapsat ni Kristo kuma iti agbyag kada tayo, babaen iti pamati, idalan na tayo, kahit kumpet tayo kapsat ka na iramot kan kuha na, babaen iti ayat na. Kahit nagtoy kapsat na dawat tayo, kas iti pagayatan na. Agyaman na, Apo Diyos, iti panangdengeg mo, ken panangsumbat mo. Sagbay tayo kapsat, nga aglepas dawatik man, iti intay na panagkararang. Managayat ken managparabor nga Diyos mi nga nailangitan. Pagyamanan da ka, ken inaydayaw da ka, Apo, dito yung kanito. Itiin ka manin, Apo, nga panagadal, kanito santuan na sasaon. Kita to'y, Apo, may sidikmiken ka, dagiti ayete na kapsat. Nang naroon namin, Apo, isidikuken ka, Apo, dagiti iti iglesia, iti sa malubungan. Kadagiti lokal ng iglesia, kastamit iti mission, kastamit union, kastamit, Apo, iti division, kan iti sa malubungan ng iglesia. Benisyonan ka di, Apo, iti iglesia. Kan kastamit, Apo, dagiti miyembro iti lokal ng iglesia, Apo. Benisyonam iti tunggal pamilya, tunggal trabaho da, Apo. At sapay lang ka di, O Diyos, kasi ka, Apo, iti agtultuloy na makiadda ken mangidalan ka nakwada. Patid kirem, Apo, iti pamati da ken ka. Ket dawatin met ka di, Apo, na babaen iti Espiritu Santom, dagiti income na nagadalan nito yung arabi, ito yung aldaw, Apo. Ket iso da ka di, O Diyos, dagiti pagbiyagan ni babaen, Apo, itayat mo ito ng Jesus. Amin na gito'y, tinawat may tinagan niya po ng Jesus. Amen.